Lohe wau a kekahi mau manaʻo o ka poʻe ʻano a hoʻohalahala i ka ʻokina kahakō, he mea hoʻomaʻalahi i ka ʻōlelo, yeah. Hoʻomaʻalahi i ka puana. A ʻano pololei kēlā, yeah. Ke ʻōlelo ʻia, ke pela ʻia me ka ʻokina kahakō, mōakāka loa ka puana ʻana. Um, I loko nō o kēlā, loaʻa ka ʻaoʻao hoʻomaʻalahi, loaʻa pū ka ʻaoʻao paʻakikī loa. No ka mea, inā ʻaʻohe ʻokina kahakō, maʻalahi kēlā. Yeah. Yeah. Puʻu koholā. ʻAe. Ua lohe wau puʻu kohola. Puʻu kohola. ʻO pehea ka puana, akā inā kākau ana ʻoe, maopopo ana iā lākou. Yeah. Pono e koho. Pono e koho, koi ʻia ke koho ʻana. Right. Inā he kākau naʻauao ʻana kekahi. Akā, kēlā ʻano, uh, whatever, maopopo ana. Mm -hmm. ʻOkina ma luna o kēia ʻana, uh, maopopo ana. Maopopo ana, maopopo ana. yeah. Uh, they, eh, eh, eh. yeah. They know what I'm saying. They know, they know what I'm trying to say. Mm -hmm. ʻOi aku ka maʻalahi o kēlā. Yeah, ma ka ʻaoʻao o ka mea kākau. Ma ka ʻaoʻao o ka mea heluhelu, ʻae, pololei, ʻoi aku ka maʻalahi o ka heluhelu ʻana i ka hoʻopuana ʻana ʻAe. i kēlā. Akā. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ka paʻakikī ka pahuhopu o ka heluhelu ʻana kekahi. Yeah, ʻo ka ʻapo ʻana i ka manaʻo. ʻAe. Yeah, ka, ke kaʻa o kēlā ʻike. ʻAe. Akā, ma ka ʻaoʻao o ka mea kākau, pono ana e hoʻoholo, intentionally hoʻoholo, inā e mālama ana wau i kēia manaʻo, a i ʻole e hoʻololi ana wau i ka manaʻo, a i ʻole e hoʻokomo ana wau i koʻu manaʻo i loko no kēlā hoʻāno hou ʻana o ka palapala kahiko. Yeah. Ka, ʻo kekahi mea, ka ʻike pū i ke kūlana ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ka, no ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ia ʻano ʻōlelo Hawaiʻi, kālele nui ana ke kanaka o kēia wā i ka palapala. Mm -hmm. ʻAʻole e like me, me ka, ka wā kahiko. ʻEā, ka hiki ke, ʻae, heluhelu ana wau, akā, ʻōlelo Hawaiʻi ka poʻe a pau. A no laila, lohe wau i ka puana, lohe wau i kēia, lohe wau i kēia.